dokumen rode Belaina wan ama sungsa mangpli hain hai topne TV mangpli bo kasai pheka koktam ne bisingte shawi manka khoroksa tiprasa kongbara sai manka kila adi block by khobjak o kila amsai ni onglang kami hene sing shawi manka mai kana tini sontu sondro jomatia bo phata haste hai ka ba Shilong bo thangai kaisa amla len o dukan thaibona tongwi bo samwng khai tomoni pheba bo o dugani nok phangbai no kutul di hanai na koyekjona borok bai bu buja kha mai kana tabo bo belaina wan ama sungsa hai ka ba bo tini o dugano no kok kok sawi manlia mai kana o tangnai boni loge no aje jamatia mangwi no khobor kesar kha je bono boni contact number ok nogo jogajog khlainani bagai hanai samani mai kana tini buja goi boni logo khoroksa omodpur ni bono chuba chok khlainani bagai kok duk ni bisingti kesar kha mai kana blaina wan ama sungsa nai negati choi kari tofane tv mangpli bo berita nong di harus berita nong di tongol deh ini dokumen logra di om bola nung baik nok thune bangke nung nok thang suya nung nok thang ya de nok thang này nó bলে dokumen logra di dokumen rode ni dokumen rode mak nih ya agak tes mau usah bahas ini ya mau baru rohos nih bo harus kan awas sama kan thang terna pima thang ya deh kamu semua terna mau jauh na hah liste sana mau kan awas ya aduh jadi dokumen rode mak nih deh rogra di naik ekran ini ID card Aadhaar card phonogra di ini Aadhaar card phonogra le ID card rode nung kau mới ya hai sinh